Nang·ni ka·anangmitingo salnapna on·abe. Episode 2. Tan·sera aro chukamni ka·saaniko ma·sie, ru·utgijan me·chikni mamatang uamangni noko kam ka·gipa mande dongjani gimin, mamagipa namchiktang tan·serao sing·aha. Basakonasa na·simangara ra·na tik ka·grikaha aro nang·ni nokona rimbana am·enga ine sing·on, tan·sera mamagipana indine aganchakaha. Chukamde angosa pangchake dongaia mama. Na·song ta·rake sing·e on·ode, angaba segipa ra·e nokdang ba·ko dake nipagnok mama ine namchiktang tan·sera mamatangna aganchakaha. Unon mamatangba am indakode re·baenggipa November jani 12 tarikko sing·e on·genba ine namchiktang tan·serana aganaha. Indake tan·sera aro chukamko jikse ong·atna gita salmanchie donaha. Jagittamni ja·mano tik ka·gimin gita sal sokaha. Jensalo uamangni tik ka·ani sal sokon November jani 12 tarikko tan·sera aro chukamko chawari sing·aha. Chukamni ma·aparangba me·chikni noko kam ka·na mande donggijako janapon neng·mangijan depanteko watpakjolataha. Unon tan·sera aro mahari gimikan kusi ong·e me·asako rimbana chanchie gilja noko chone bia ka·e on·naba tik ka·jolaha. Me·asani ma·apaba tan·serani mikkang bimang nitoani gimin kusi ong·e depanteko chawarina watataha. Ja·mano chukamko rimbae tan·serana bia ka·e on·aha. Tan·sera an·tangni segipa chukamna namen ka·sabeachim. Aro chukamba an·tangni jikgipa tan·seranade namen ka·saachim. Indake uamang nokdango ka·sagrike janggi tangrongachim. Bia ka·ani jasani ja·mano tan·serani ma·gipaba be·enni gita sae dongengachim. Chukamni manitangba ojalrangchiko sam ra·e on·oba namjapatroroe uni demechik aro chawariko wate siangaha. Ma·gipani siani ja·mano tan·sera aro chukamsan dongrikaiaha. Indake tan·sera aro chukam manigipani siangani ja·manoba a·ba uigame cha·rikkuachim. Bilsisani ja·mano uamang a·a damsako uigame cha·aha. Uamangni a·barango namen mi·misirangba bilsi gipinrangna bate nambatachim. Indake uamang sakgnian mirangko song·e ra·angrongaha aro uamang jikse janggim jamatalo neng·take mi cha·rongaha. Salsao tan·sera noko kam bang·beani gimin nokoni kamko ka·na dongrikachim. Indake ua an·tangni segipana ka·sabee mi bi·jakko song·e chane on·ataha. Tan·sera basakobade an·tang kam ka·na re·angna man·pajaoba pangnan segipana dangdike on·atrongengachim. Ukon segipa chukamba an·tangni jamatal rikgipao neng·take cha·rongahachim. Salgipinoba tan·sera noko dongriktaiaha. Unoba apsan daken mi bi·jak song·e on·attaiaha. Un salode chukamara na·kam me·chik kapani gimin jikgipani on·atgenchim ong·oba ra·bite re·angjaha. Chukam salgimik kam ka·ani gimin okkriaha. Ja·manode chukam okkrie amjani gimin kam dontonge saniangachipak noktangona re·na chanchiaha. Indake ua kam done nokona re·baengon, anga da·alde matchu dut sepe ringna nanggen ine chanchie noktangona re·bapilengachim. Maina uamang bia ka·aoni bi·saba man·pagujachim. Indake chukam noktangona sokbaoba jikgipako nike kusi ong·aiachim. Jensalo chukam nokona soke matchu dut sepna gita mok aro kari ra·e gualeona re·angon matchuko nikjaha. Chukam matchu bimako nikjae ua salode okkriani gimin jikgipa tan·serako maibakai ka·ao nangmanaha. Ua pangnade jikgipako indake sae manenga dongpajachim. Indiba ian chukamni jikgipako sao manenganiba skanggipa chang ong·engachim. Unon chukam Matchu dut ringna man·jae ta·serako ka·o nangbeaha. Indita noko salgimik dongsoeba matchuko saldosogija angna rarasa ine see dongaiama ine chikgipako ka·o nange maniaha. Indaken chugam an·tangni chikgipako ka·o nange ku·sik on·gija waloba tusiaiaha. Ta·sera segipa baksa golpona joton ka·beoba uni segipa ku·rang on·chakgija walgimikna dongaiaha. Jensalo pring seng·aha, unoba chugamde chikgipa ta·sera baksa ku·sik on·kujaengachim. Indioba chikgipa ta·serade chugamni ka·a nange ku·sik on·jagenchim ong·oba, chikgipa an·tangni segipa chugamna mi bi·chaksa ong·e dangdike ka·sae jol·ao sike on·ataiaha. Indioba chugamde an·tangni chikgipa ta·serako ka·o nangan namna changkujaengachim. Indaken chugam chikgipa baksa ku·sik on·gija uni jol·ao mi tarie dongipako ra·e jrip jrip a·bachina re·angtaiaha. Apsan daken chugam salgimik kam ka·taiani ja·mano namen okkribeaha. Uni gimin chugam chikgipani mi song·e on·atgipako jamdapo cha·engachim. Unon chugamde chikgipa ta·serani inditan an·tangni segipana bi·chak toprete do·o kalae song·e on·atako nikaha. Unon chugam an·tangni chikgipa ta·serani ka·sae simsakako gisik ra·roroe cha·engachim. Indake uni ka·o nanganirang ka·sine ka·sine namroroangaha. Ja·mano uni ka·o nanganirangba namangaha. Unon ua an·tangni guale dakgipa kamko chanchie chugam chikgipa ta·serao kema bi·na nanggen ine chanchiaha. Indaken ua seng·gnang kam dontonge noktangona re·bapilaha. Chugam noktangona sokbaon chikgipako nokoniko nikgejaha. Chugam ta·serako noko dongsogijako nikon ua sandina a·bachengaha. Chugam an·tangni chikgipako okame sandioba uni ku·chakgijako nike duk ong·beaha aro jajrengaha. Indake ua an·tangni pilak bagan bari gimikkoniko sandioba nikjae, bachinasa roramangjok ine gisiko duk ong·e dongmitingo uamangni dining table-oniko lekka bichitko nikaha. Ua lekka bichitoara indake sea kattako nikaha aro uko poraie niaha. Na·a nokona re·baoba angna name ku·rang on·pabone. Da·oba an·chingni matchu bima jokangtaiaha. Uko sandina re·angenga. Mija nang·ni angko ka·o nangbeoba angaba salgimik noko rosoade ong·jachim. Babilseni kamko ka·oba matchotjaesa ine chonbegipa lekkao see donangako nikaha. Haia bachikon sandina re·angenggen. Walaba walengjok. Chugam duk jajrengan baksa an·tangni chikgipa ta·serako buringchiko aro a·gawirangchi sandina an·tangni achak mangsako rimbite am·na gita buringchina re·angaha. Re·ange buringrangoniko okame sandioba chikgipako nikbajaha. Indake ua nokona re·bapilaha. Chugamni nokona sokbapilaora 9 bajimang ong·ahachim. Indakomangba ta·serade sokbakujaengachim. Unon chugam ta·serako sandipilna gita 1 bajimango an·tangni achakko rime sandina re·angtaiaha. Unoba chikgipa ta·serako nikbataijaha. Da·nang ta·serade segipa chugamni namnikako dakna walgimik mikka balwa dake wagenchim ong·oba saksan waloba matchuko nikkujana kingking sandibeaha. Maina ta·sera matchuko nikjaode da·oba segipani jako manenga saia cha·taigen ine kenengachim. Uni gimin ta·sera sin·ako sin·a minggija an·tangni matchuko walgimikna sandiaha. Chugamba duk ong·e tusipilgija an·tangni ka·sabegipa chikgipako sengsoe grape dongsoaiaha. Chugam namen duk ong·e, anga mijatamo angni chikgipa baksa ku·rang on·ode indake ong·jawachimkon ine chanchie duk ong·e grape dongaiaha. Ong·jaoba anga na·sibringo angni jikgipa Ta·serao kema bi·ode, indake ong·jawachim ine sikimbile dukmikchi baksa grape dongsoaha. Walgimik sengsoba da·o Chukamni jikgipade nokona re·bakujaengachim. Ua 3 bajiona sengsoba niksojaha. Ta·sera Walgimik an·tangni matchuko sandion seng·achi baksa boloba je·e dongako nikaha. Indake Ta·sera sin·omangba nokona matchuko mobaaha. Ja·mano Ta·sera 4 bajimangosa nokona sokbaaha. Uni matchuko rikbamitingo achak sing·soana Chukam do·gaoe niataha. Jikgipa Ta·serade Walgimik sin·achake an·chirangba skongpile do·gacholona sokon gitilaiaha. Chukam uni jikgipani sin·aniko aro an·chirangni skongako ding·atna jotton ka·aha. Indiba Ta·sera sin·a amjae an·chi skongtoke tin·kae joljol janggi galaha. Maina Chukamba an·tangni ba·ra kombolrangchi ding·atgenchim ong·oba Walgimik sin·achakanichi Ta·sera siangaiaha. Chukam uko namatpilna jotton ka·oba Ta·serako namatpilna gita man·jaha aro uko gimaatna gita nangaiaha. Rimangai uni sigipa Chukamnade namen duknisa ong·aiaha. Chukam an·tangni jikgipako mamung saloba niktaina gita ka·dongjaha. Ta·serani siani ja·manode Chukam saksan brange dongna gita nangaha. Chukam a·bachini kam ka·a matchote nokona re·bae an·tangni ka·sagipa jikgipa Ta·serao kema bi·na chanchie re·baon rang·gitik Chukamnade aram salgi nisimpile mikka simbao balwa rakbae niksokgija apalbegipa sagalona uni ka·tongko palpakanga gita dakaha. Jeon darangba ka·donga gri ong·aha. Basakoba an·chingni janggi tanganioba dukmikchide aram sindapa gita ong·naba gnang. Uni gimin an·chingni janggi tanganio samangba jegrike ka·a nanggenchim ong·oba sangnapna skanga namgrikpilna aro an·tangtangni pilak gualanirangko kema bi·grike melenangrimpile dongna gita nanga. An·ching sakantian ka·a nangani somoio sangnapna skangan an·tangni gisik ka·tongko pangnan ka·sinate namgipa chanchiani baksa an·tangtangko kimkim ong·e rakkina gita nanga. Uandake Chukamba an·tangni ka·o nanganiko sangnapatanichi ka·sabegipa jikgipa Ta·serani janggiko gimaatna gita nangaha. Mikkangchiba gipin golporangko man·sotaina gita channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all ingipao donbo. Golpoko namnikode like, comment aro share ka·atpabo. Sakantikon mitela.